Kardom kardom sir, puthot neli vangthulo lasi, pini kachethan ponji alam abang ke ilitum angbong sonthom ahormu ilitum so la ikai along, itum along sonthom alam abang ilitum, ilijirpo, ilijirpi atum pen sitame ilitum thekte chethan ret si keme ma pu ta neli mathadam. Kopi pon ma, kopi mate la sonthom angbong kopi pilo pulotangte isi ke secret of your success, lapen ke adunthu abang ke, problem, itum methang problem, lapen kepajutthu abang ke itum kehemang amang alam, emang alam hedi, chethan det si keme jima pu. Emang mate eme kejang ahut ketheklong amang aphan kali. Ilitum kemang dam hedi, hala nangji, hala lasonsi klemji ne, hala pusi ne klemji pu lason aphan amang abangsi neli pudam lasi. Kecheng pen alam, ilitum chethan ponlonang, lake secret of your success. Athe ke ilitum kepachun un akam, mate ili keklem un akam ke kadokave atum klem un-edet athek, lapen ke latum pachun un-edet athek. Athe kopi pon ma pulotangte, hala kepachun, thetan thetan akam tahai mene ilitum kepachun, ba nanglitum kadokave sitame. Lasi ilitum hadak ko-an ne apor ke kachipi pen, mate ko-an ne itum kematha pen, ko-an ne itum chepaduk pensi laso akam ilitum pachun. Lason athak bang nangtheklong pa bang sitame nang-arjudunpo kosonsi nang lason ne pachunlo, mate kosonsi nang lason ne klempo, keklemlo. Halatum hai itum chethanpo, ilitum kosonsi keklem ma ilitum halatum aphan thanpo. Halatum sitame lason klempo. Klem pen halatum jongsi un-edet pulotangte nangliphan abang ke kalile nangpurongpo. Kopilo nangpuji pulotangte nangthanpo memedet, akechok abang nangthanthedet le, keme abang nangthanthedet le, lasonsi itum aphan nangpurongpo. Lasi hala ilitum kechepaduk asonthot, mate ilitum kematha asonthot ke, kaprek atum kemathathedet tahai ji mene. Ba isi akam jongsi ilitum kepachunji pulotangte ining pen nangji, iphu pen nangji, iri keng pen nangji, laso akam kepachunji aphan. Lasi bor-ipik nangji, ajat akam sitame, lasi itum kabor-i asonthot ke halatum bor-i-e pulotangte, halatum un-e pulotangte ilitum aphan abangsi nangpurongpo. Nangthan pamemedet, lasonsedet, lasonsedet. Jo lasonsi ilitum abang kalile charjulong rongpo. Ili kethan ke ahoklo, puvoiphit sitame halatum kabor-i-e mate kamathathe mate kangtungte lason ta dokok tahai mene, lason pensi alanglitum ta un-edet athekpo. Kali pulotangte pirthe monit along ke ke-un-e ason ke thangta ave, sungkrung ta thek sitame, sungpik ta thek sitame, ke-un-e pu ahormu abang ke ave. Lasi ako second thu abang ke, adunthu abang ke, lalo problem. Itum ekai angbong, itum akai along kaike sitame lason kopine problem ke do-o. Ekai along ke hem pen problem, jirpi jirpo pen problem, kali, mane kopine kopine a-problem kaike ta itum along do. Lasi ini kadokave atum chethan hedi problem cheserlo pulotangte, kopine apot hu, mane la-an ilo. Mane laso a-problem kopine solve pu lason ta bang chethan he. Puvoiphit sitame kopi pon ma neli lahai a-problem cheser nangne pu neli kipu tame kopilo pulotangte, nangli problem cheserpo nangli jirpo, nangli jirpi atum pen. Sitame latum nangkerapdunji atum abang ke inut ne aveji. Hala kepachethang atumsi ong un-e. Nangli nang problem abang aphan chethanpo, nang jirpi nang jirpo atum aphan chethanpo. Puvoiphit sitame hala 70% ajirpo atum ke lake bang aphan kaprek aphan than rongpo. Lako ke lason atum, lako ke lason atum, lako ke lapu atum pu nangchingnek irongpo, bang aphan pachethang irongpo, itum a-problem abang pachethang irongpo. Nangrapdunji kalilo, pachethangdun irongpo. Lapen 10% atum abang ke ajale chethan atum abang, mane lahai ke nang-arjuje. Itum problem chethan sitame di pujo nangrapdun atum lilo. 10% atumsi, 20% atumsi itum aphan nangrapdun chotji. Jo, lason thak lasi itum jirpi jirpo angbong chethan hedi problem cheserlo tangte itum asao ke ining runpo mate ining pinepo, ingsampo, lasonsi chethan. Puvoiphit sitame laso angbong nangli ta matha mo kechok ma, kechokche ma. Itum problem kecheserpo jirpo jirpi atum pen sitame halaso jirpi jirpo atum angbong pen 70% atum ke lake bang aphan than rongpo, bang aphan pachethang rongpo. Ajirpo atum aphan chethan rongpo, lasi itum a-problem abang ke chethangthu rongpo. Itum anong chijo ronglo lake. Jo lason thaklo. Lasi nangli ta problem do pute nang methang pen kosonsi kepasordunji ma, labang le chematha ponnon, jirpi jirpo atum aphan chethan nangji, puvoiphit sitame non kachethan pen lote nangli ta matha dam melo, lasi chethan pen mate chethan thudet si memulo. Lapen ke adusi abang ke, kepajutsi abang ke, lalo ilitum kemang ason do, ba neli kemang ason do, puvoiphit sitame, ba nangli kemang, mane ilitum angbong isi ma isi akemang do mati, kaike ta itum angbong isi ma isi akemang do, ne ke lason mobile si ne, laso mobile si nami. Neke laso choice si nangji, neke halason bike si nangji, neke halason si nangji, neke lason hem si chikimji. Jo lason itum ning arlo kemang do, akemang do. Lasi halaso amang jongsi nangli langdamlo ba halaso amang jongsi nangli theklonglo pute, nangli novel le kepaplengji aphan bor-i nangji. Kopi apotlo ma pulotangte jirpi jirpo atum pen chethanlo pulotangte, anuttin si idea kaprek, anuttin si kematha kaprek, anuttin si kachini kaprek. Lasi nangli kemang ke non ason isi pangbar dam lam pu nang la jo choi. Choi chenam damji pulo sitame ne ning kehang ke choi kelok. Sitame nangli jirpo jirpi atum aphan cheserlo pute hatum tame nangpudun thulang, mane hatum ta nangthandunpo. Choi kelok ke tiko terap u jo lason. Halai inut dan po choi lok ke nangphan chelongle nang nangpu. Pu lason po confuse dokok lason po. Confuse manghumeme a-system hedi, kolo abangsi ke kenai ma, kolo abangsi keponji ma, kolo abangsi ning hang ma ladak abang confuse detpo. Ha kali le abang vanrongpo mo hem nangle rong ke ning chedokdedet. Jo lason ta do lasi. Lason athan neli pangbar dam ke choi aphan chot sitame nangtum ta matha ponnon, choi aphan le neli pangbar ke choi aphan chotlo voiphit sitame thedung thedung akam along sitame lason, thedung thedung akam itum keklemji pu along sitame itum kechok damde adim ke dak henlo, jirpi jirpo aphan chethanpo. Inut lason nangthandunpo, inut lason nangthandunpo, inut lason nangthandunpo, inut lason nangthandunpo ke ladak angbong itum confuse detpo, itum nangthan klem thekthe angbong yang ham. Jo lason iti ra dokok lasi. Don marli atum lason thom ason abangke nanglitum thekte nangli ning arlo chibi pen lapen nangli methang pen masi chiklem non, mate nangli methang pen masi laso problem ke solve non, mate lason thom angbong pen ke nangli kehemang amang sitame nangli methang le chipapleng non. Lasi kadokave aphan tame dome thakme pu anchotlo. Kardom.